Mathɛ jɛ dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ ɣöö lathɛ jɛ nhiamdun yɛn Nuääri diaal in te kä Gambɛlɛ. Mi luni ɣöö ca tekɛ report mi ci lɛ ben kä Naath International Radio America. That ɛn ɣöö kɛn Bär diaal tin te kä region Gambɛl. They demand it. And instead of the government of Ethiopia. Bär diaal ti la nɛ wut kɛ mi la cual kɛ Wumɔt in ku la the governor kä region kä Ethiopia. They demand it. And instead of government of Ethiopia, dee jɛ kulɛ la rɔ namɛ wä guamɛ nɛnɛ. They demand it kä Wumɔt wi̱c Julɛ. That ɛn ɣöö the Muzrai kiɛ lɛ yɛn a cɔl i̱ Muzrungu bus station. Ilɛ nɛy diaal wi̱i̱ a ko̱t thi̱n. I̱ kɛnɛ duel waländan a tokä New Land. Ba liɛl liɛl luɔcni rɛy Bär kɛn diaal a bɛ thil kɛl. Ji̱n Wumɔt mi ci jɛ bi lath lät ɛn ɛmɔ. A jɛ lac ɛ thɛt ɛlɛ ɣöö cikɛ Wumɔt demand. Ci Wumɔt wee yiɛk i̱ ba Muzrai kiɛ bus station i̱ ba jɛ move. Nɔmɔ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ca liŋ a ta̱a̱ pa̱ny a ɣöö thilɛ ɣöö thɔrbiɛli ti jäl ti wä kä Yi̱täŋ, ti wä Thaar Pa̱a̱m, ti wä Kuäär Gäŋ, ti wä kä Nyinɛnyaŋ, ti wä kä mi la cual kɛ Tëëluuth, ti wä kä Nyigɔl, ti wä kä Pul Dɛɛŋ, ti wä kä Matar. Because of that demand. Dära thuɔ̱k a puc a wä nɛ i̱ ci Bär a lar i̱ duel walɛ mɔ ba liɛl a woc ba nööŋ ni kui̱da. Kä ba bus station ëë ca move ëë ca nööŋ kä New Land year and a half ago, ba liɛl nyiman nyɔk ɛmɔ kua jɛ move bä, bɛ loc ni thɔŋ ɛmi. Kä ka̱n ala wä lath gua̱a̱th ɛnan ɛdɔ̱ŋ kua lɛ guic ji̱ dɔ̱ŋ dee ku la serve. Ca wä lath kä corner. Kɛ ɣöö report ɛn ca obtain ɛ Naath International Radio America. Jɛnɛ. Bär ci kɛn a lar ɛnɛ, and quote, Wumɔt wi̱c Julɛ. Nɛ kɔn diaal tin ca näk kä Jiöör, kä ca näk kä Wuraŋ, kä ca näk kä Ŋëlɛ, kä ca näk kä Gilɛ, ɛ Nuääri South Sudan, kiɛ Nuääri, I don't give a shit according to them. Thilɛ wec mi bakɔ kɛ, thilɛ wec mi bi nɛy kɛ col kɛ kɛ. Cu dee bakɛ col kɛ bus station ɛmɛ mi la na ben ɛ ko̱t thi̱n kɛ wɛɛrɛ. Nɛy tin wä kä Adith, nɛy tin wä Nikä, kä Nuääri. Thilɛ gua̱a̱th bakɔ jɛ kɛ. Bus station a luny rɛy Bär. A luny rɛy Bär ɛ bɛ ben rɛy Bär ɛ bɛ luny rɛy Bär. A ci tekɛ New Land. Kɛnɛ jɛn duel walɛ di̱i̱t ɛmɔ a luny ni jɔk ɛ bɛ luny rɛy Bär. Kɛ ɣöö bakɛ Nuääri liɛliɛn bɛ jek duel wal. Bakɛ Nuääri liɛliɛn bɛ jek kä bath mi ci kɛn ɛ cɔn. Bath ɛn wä Kuäär Gäŋ. Bath ɛmɔ dɔ̱ŋ la jaa thia̱ŋ ɛ nɛy ti 17. Wumɔt wi̱c Julɛ bakɛ lɔcdɛ cu thuk, bakɛ Nuääri ti 17 tɔ, bakɛ cua yuɔr kɛ buɔ̱mni, bakɛ cua yuɔr kɛ buɔ̱mni. Ɛ jɛn wɛy ɛ banɛ col ɛ ciɛ mani kɔn, according to report. And danɛ ci Naath International Radio wä obtain. A wa ci Wumɔt wee yiɛth. Ma ci Wumɔt wee yiɛth ɔ, cɛ ben kä buɔɔtkɛ, na thäŋ kuec jɔ̱ɔ̱rɔmni, according to the message. Ca bi lar ci Wumɔt bi lar ɣöö the order. Duel wal ɛn tekä New Land ba luɔcni kui̱ yiëër ni dhɔr Bär. Kä bus station ëë ca nööŋ kä New Land mëëdan ba liɛl nyiman nyɔk luɔcni rɛy Bär. Aŋa bi wee ɣɛy yɛ kä yɛn diaal ti ti̱i̱t ti wanɛmɛ according to Wumɔt, to Wumɔt. Ruacɛ kɛ kɛn gaat Nuääri diaal ti kɔn ti la la̱a̱tkɛ kä waradani Nuäär zone diaal kä Nuäär zone kɛɛliw. I̱ wa ca wee yiɛth. I̱ a duel wal loc ni rɛy Bär. Kɛ min ci Bär demand kamä Wumɔt kɛnɛ kɛ ciɛ mani ni Bär. Thilɛ wec mi bakɔ jek liɛl Nuääri. Nuääri bakɔ kä ben jek kɛ ɣöö bi kɛn ɛ luth ni kɛ thaa 9 kɛ wäär ku la thaa 3 bakä. Mɛn wa ba̱a̱n ni kuɔt ba̱a̱n ni tin wä gua̱thni diaal. And then bakɔ kɛ jek. Bi nɛy ɛ ŋa̱c i̱ kɛ Nuääri da̱ŋ di̱t te rɛy bɛ̈th ɛn ɛmɔ. Thilɛ wec mi banɛ col i̱ ciɛ mani kɔn te ca näk kä South Sudan tɔ ɛ Nuääri. Te ca näk tɔ, wa wä kä Makeri mɔ, wa wä kä Piny Malani mɔ, wa wä Nikä mɔ. Ba kɛ jek kɛ ɣöö Nuääri ŋuan ni kɛn kɛ kɛn lɛ li̱el nyimani kiɛ la ko̱tɔni kä bathni. A wa nɔmɔ ta̱a̱ pa̱ny ɛ mi ca lath lät ɛ mi ca lat. A wa lɛɛtdɛn tämɛ ca kä move kɛn diaal. But ca kɛ kulɛ gäk kɛ ɣöö thil ram mi wee. Well, ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ cäŋ ɛ dan yɛn Nuääri Gambɛl. Ruac ca ŋɔaŋ i̱ pɛ cɔl ɛ ɣän Cip Rɔn Bol. Ɛn la ruac kɛ kui̱ kä ɣöö gaŋ a rɔɔdun i̱ ciaŋ. Ci ruac ca ŋɔaŋ. Kumɛ Gambɛl mi ca kumɛ Bär ɛ cä la kumɛ Ethiopia. Gaŋ a rɔɔdun. Kumɛ Gambɛl mi cä la ŋuɔ̱t ɛ la kumɛ Ethiopia. Ɛ ca kumɛ Bär kɛnɛ ciɛ mani ni, ɛ ca kumɛ Wumɔt kɛnɛ ciɛ mani ni Bär. Ala ɣöö bɛ wɛy go̱o̱r mi ba yɛ yik, ba yɛ yik näk kɛ jɛ. Well, gaŋ a rɔɔdun. Dee riɛk ku la ɣöö kɔn Nuääri ci kɔn a li̱ŋ. La kɔn wi̱i̱ a li̱ŋ lit. Ciɛ mɛ cia jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a te a pa̱ny ala ɣöö ca bath ni ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thilɛ bath mi jäl thilɛ ram wä kui̱ yiëë thilɛ ram wä nikä. Bɛc jɛ biɛ ji̱k ɛ kumɛ Ethiopia bä ben riɛt ɔ ɛŋu ci tuɔɔk ɔ. Kɛ ɣöö yɛn gaŋ yɛn rɔɔdun. Kä Gambɛl ɛŋu ca moc kɛ two bus station ɔ a bär tekɛ duŋdiɛn kui̱c ɛmi ta̱yɛ kɛ duŋdiɛn kui̱c ɛmɛ ɛŋu? Kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ pa̱a̱t ɣöö gaŋ kɛ lia̱a̱ i̱ ɛ lia̱a̱ ci te wanɔ. A jɛn wayɛ lɛl yɛn ɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ni ɛn bär mɛ la känɛ ben ɔ mɛ la känɛ bä bikɛ bä kɔr kɛ New Land lɛ yɛn ka näk. Wɛl kä jɛn ɛmɔ wi̱nɛ mi ba yɛ wä näk duel wal ba yɛ näk kɛ ɣöö ca rialikä kɛn ɛ puc ɛ wä nɛ ba yɛ yi̱k go̱o̱r wɛc mɛ ba näk yɛ. Kä wɛc ɛn ba näk yɛ nhɔk wä muɔ̱ɔ̱dɛ. A jälɛ wä muɔ̱ɔ̱dɛ accept ɛn demand ɛn ca lar a bär. Therefore kumɛ Gambɛl cɔl ɛ ŋot ɛ la kumɛ Ethiopia. Ca kumɛ bär kui̱c ɛmɛ kɛ kumɛ Nuääri kui̱c ɛmɛ. Cä lɛ ŋot tet kä Ethiopia. Ciɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ ɣöö kumɛ Ethiopia a jɛn bi nɛɛkɛ gaŋɔ. Lakin mi ci kumɛ Ethiopia mi cɛ pëël kä region duŋ Gambɛl cɛ nɛɛkɛ bi gaŋ under the leadership of wut mi la cɔal kɛ wä muɔt kɛ nɛ Tha̱a̱ŋ Kui̱c Jɔ̱ɔ̱rɔm. Well, what you guys going to do? Gaŋ a rɔɔdun. Gaŋ a rɔɔdun ɣöö a thil ram wä kui̱ yiëër a puc. An duel wal mi weth kɛ jakä demand wut kɛ mi la cɔal kɛ wä muɔt kɛ whatever the reason you. Di̱t ni tëkdun. Di̱t ni tëkdun gaŋ a rɔɔdun. A kä ko̱t kɛn bɛr kɛ rɔɔdiɛn mi ɛ mi ca ɣo̱o̱th a puc. Mi bi kumɛ jɛ lo̱k ɛ ɣöö cia thurbiɛlikun bi use kä New Land. A ba lo̱k ɛ kumɛ ɛ cia thurbiɛlikun bi use kä New Land. Ta̱yɛ ciëëni. A thil thurbiɛl mi jäl. Bɛ ŋɔaŋ a ba wä lar ni kä Addis Ababa. Ɣän bɛ cä liŋ bä tuut puk a wa cɛ wä dee wec kɛ riɛk ɛnan ɛn ci tuɔɔk dee wec bä. Kä wä tëëk ɛ nyɛ däman a mi ci rɔɔdɛ näk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Therefore dɔ̱ŋ cɛ guic bä ɛn kieth ɛmɛ ɛ bɛ wä report to Abiy. How? Dɔ̱ŋ bɛ wä report to Abiy. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn ta̱a̱ pa̱ny ala ɣöö cɛ thil nɛy ti jäl almost 4 day right now. Thilɛ bath mi wä thaar pa̱a̱m. Ci na stuck thaar pa̱a̱m ci ti ri stuck kä Gambɛlɛ. Because of the situation. Because of the confrontation. Ciɛ yɛn police ni Nuääri diaal tɔ̱tɔ̱ a thuɔ̱k. La̱tdɛ ni la̱tdɛ gaat maar. Nuääri ci kɛn a liɛŋ kä kɛɛl. La kɛn a liɛŋ lët. Bi tha̱a̱ŋkiɛn a yi̱k guic a puc a ɣöö i̱ ca lar a kumɛ a kɛn dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Bikɛ wä especially mɛn tet ca liɛŋ. Kä suburb ni cikɛ ŋuan. Min ca lat kä Gambɛlɛ walɛ kumɛ ca jɛ ŋa̱l a liɛŋ kɛ yɛn diaal. Kä yɛ ta̱a̱ yɛ Gambɛlɛ. Ti yɛn a ŋa̱l a liŋ. A jɛn bi kual a wi̱i̱ a juɔc a tha̱a̱ŋ mɛn dɔk luɔc a jɔk wä yɛn nikä. Ɛ i̱ kä mɛn ca lar i̱ ca bath i̱ thɛɛc cin i̱ ca luɔc rɛy bär ku liɛl wi̱i̱ muɔl ɛŋu lɛ wä go̱r kui̱c ɛmi. Ɛŋu wi̱i̱ go̱r thi̱n ɔ luɔcni jɔk. La̱tdɛ mɔ la̱tdɛ jɛ gaŋ a rɔɔdun. Raan la tëkdɛ a gaŋ a kä rɔaadɛ. Kumɛ Gambɛl cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ kumɛ mi bi yɛ gaŋ yɛn Nuääri mi bi yɛ luäk yɛn Nuääri. Ɛ kumɛ mi ci bi ben mi ci ben mi bi näk ni yɛ. Ciɛ mɛ li̱w ni yɛ rɛy bath ni Ethiopia. Ciɛ mɛ li̱w ni yɛ rɛy car ni Ethiopia. Ciɛ mɛ li̱w ni yɛ ni ciaŋ. Kä thilɛ mi cia lël bär. Ɛ hatred ɛn da̱a̱n ɛ ci bär ɛ ka̱m raar i̱ ba yɛ nyir kɛ jɛ ba yɛ yi̱ go̱r wɛy. Mi ba yɛ traumatize kɛ jɛ kiɛ ba yɛ terrorize kɛ jɛ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ bia kulɛ yiɛɛn. Wä naanikä. Kä kɛn bi ɛ luɔc jɔk tɔ̱ɔ̱m bɛr. Ce̱tkɛ mi la ɣän a lar mi wëë wä kac lɔcdun ɛ puc yɛn dɔ̱a̱r Nuääri diaal a tɔ̱ a wëë wä kac lɔcdun. Ca bi la wä cuath ɛ dhɔr rɔ̱diɛn go̱lɛ ɣän ba cuath ɛ Gambɛlɛ. A jɛn ba cuath ɔ. Kɛ ɣöö cä lɛ ŋot ala kumɛ Ethiopia te rɛydɛ mɔ. Kumɛ Ethiopia ɛn dee citizen ni kɛ gaŋ. Kumɛ Ethiopia ɛn dee yɛ ŋa̱c a puc ɛ ɣöö nɛ thilɛ citizen mi ba näk baŋ ɛ citizen mi dɔ̱diɛn go̱lä. Mi lol ɣöö nɔmɔ ca kam bär kɛnɛ Nuääri. Mɛ tekä Gambɛla mɔ cä lɛ ŋot ala kumɛ. Ku wä muɔt kuɛ nɛɛkɛ kuɛ kɛ support kɛ ɛn demand. Kɛ ɣöö wä muɔt puɔ̱nynɛ mi kua mi wa jɛ demand ɛ bär diaal jiök jɛ nɛmɛ lɛlɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn wä yɛn bakɔ jiäk Nuääri. Well, bɛ bi lath lät kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ Nuääri diaal ti kɔn ti bäkɛ Nuäär zone. Dualkɛ kɛ wä muɔt. They scared kɛ wä muɔt. Dualkɛ position nikiɛn. Guic raan ɛ ba position nidɛ i̱ ba woc thi̱n kɛ ɣöö lar thuɔ̱k. Well, bi ŋuäni ɣöö bi thuɔ̱k lar. Ben ɣöö bi cië muɔɔri diaal bikɛ li̱w for no reason. Kä thilɛ government mi kukɛ protect kä nɛy ti kɔn te näkɛ. Thilɛ ram kääpkɛ a wäkɛ kä thi̱ji̱n. They are walking freely. Polisni ci polisni tëë bär kɛ gaat cäŋ ɛ pan. Wa muɔŋä mɛ muɔŋä thi̱n gaat da̱ŋ bä däk tëë ca bär kɛ polisni ti jäl kɛ thurbil. Cukɛ gaat Nuääri bär a jɔc a jɔc. Ci ŋuk kɛ käp. A ɣöö ɛ kumɛ wä muɔt a ɣöö ɛ wä muɔt tekɛ any power. Mi go̱o̱rɛ bɛ la̱tdɔ a jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ la̱t anyway. It doesn't matter. A jɛn mi ku Nuääri la dual kɛ jɛ. Dhɔl Nuääri diaal ti kɔn ti kuec kɛ constitution la ɣän a lar kui̱c kɛn constitution nyin Ethiopia. Kɛ ɣöö duŋ ŋäc kɛn nɛ dee kɛn ɛ ŋa̱c inɛ mëë kumɛ Ethiopia. Kuany kɛ raan kä zuundɛ. Therefore bi yiëk lät in behalf of your Nuer zone. Rɛy kumɛ kä Ethiopia. A yɔm mi ca ji̱ woc i̱ yɔ ba wä no̱o̱ni a gat Nuäärä bä kä Nuäär zone. Ca bi wä no̱o̱ni Bar, ca bi wä no̱o̱ni Wi̱jaŋä, ca bi wä no̱o̱ni Cay, ca bi wä no̱o̱ni Jäpɛ, ca bi wä no̱o̱ni Dhuak. Ba wä no̱o̱ni gat Nuäärä kä Nuäär zone. Tin kɛ mɔ la nööŋä ni gat Bärɔk kä Anyuak zone. Kä Wi̱jaŋ zone bi ben ni gat Wi̱jaŋäni. Kä zone Dhuakni bi ben ni zone Dhuak, bi ben ni gat Dhuakä. Therefore mi cɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ ɣöö i̱ ca jɛ lar i̱ ba duel wal i̱ ba luɔc ni dhɔr Bär. Kä ba station duŋ ba nhɔmɛ la yɛn diaal a ko̱r thi̱n. Kɛ ɣöö la ɣän ya jiök i̱ budget Gambɛl bëë raar tet kädun. Mi thilɛ yɛn, yɛn Nuääri thilɛ ɣɔw Gambɛl. Budget Gambɛl kɛ ɣɔɔkun, kɛ dötkun, kɛ bɛlkun, kɛ rɛckun, kɛ everything mi dɔ̱a̱n a te yɛ. Ɛ jɛn mi kulɛ tëk kɛ Gambɛl. The economy duŋ Gambɛl ɛ tetdun yɛn Nuääri. But kɛ ɣöö ci yɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɛ tetdun. Mi rɛ jɛ ɣɔn bɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ ɣöö ca duel wal ca jɛ ɣöth i̱ ba ɣöth ni kui̱ yiëër. Kɛ mi ca lar ɛ Bär. Ordinary citizen ce̱tkɛ yɛ. Mɛni yɛn bä bia lar ba ɣöö ci li̱el nyimaani kɛ wä kui̱ yiëër. Canɛ mec te inɔ. Ba riet ba luɔɔc ɛ kumɛ mɛ di̱i̱t. Bɛ luɔɔc ni jɛn. Why? Bi wec bɛ tekɛ that kind of problem. Mi ɛmɛ dee woc ni gat i̱ da̱rä bä kä woc. Kɛ ɣöö nɛmɛ thilɛ jɛ way out. Mi kän gat i̱ da̱rä jiɛn wi̱i̱ kɔam kä Gambɛlɛ, lia̱a̱ kä Gambɛlɛ bɛ thil kam for sure, for good. Ku wun raan la thuɔ̱k gat ciɛ maar Nuääri. Gat i̱ da̱rä wun mi la cɔal kä wun muɔ̱t wi̱c julɛ mi ken kɛ jiɛn ɛ bi ram mi ŋäc jɛ puc ɛ wänɛ nɛ Nuäär kɛnɛ Bär dee kɛ cieŋ kɛɛl. Ala nɛy ti la ɣöö kɛ ordinary citizen. Ce̱tkɛ wä yɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛ Ethiopia ni wänä. Gat i̱ da̱rä mi wä pa̱k kɛn kɛ yiɛn wi̱i̱ kɔam lia̱a̱ Gambɛl bɛ te thi̱n for good and for while. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc i̱ gat i̱ ci kɛn mɛ naan ɛ dee citizen ni kiɛn mɛ dee kɛ tek ci kɛn ɛ nɛn. Guic ram mɛ ni ben ɛ pi ciɛɛr i̱ dɛ mɛn derɛ liɛl ŋak ŋɔth kɛ jɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ, but te cu jɔɔc ɛ wänɛ nɛ Nuääri, they are the victim. Kä region duŋ Gambɛl. Kɛ wä yɛn ca lath lät a gɔaa wut mi la cɔal kɛ wumɔt kɛnɛ ciɛ mani. I̱ ba Nuääri yiëk cäŋ a jiäk kä Gambɛl. Ɛn mi ca lat ba wee Nuäär ba Nuäär yɛn inɔ nakä Nuäär ca nɛy ti kɔn ti näk kɛ bä ca kɛ yɛn. Nɛmɛ Tut Puk, the deputy minister kä Ethiopia government, lead by the Abiy. Nɛmɛ gat guel del a ji̱ dee guɛc a gɔaa. Nɛmɛ cɛ pa̱ny kɛ ŋɔ̱ŋ kɔn ji̱ raar. Pa̱ny kɛ cikɛ bɛ ji̱ bec, cikɛ bɛ ji̱ bec. Ca gat näk, ca ciek näk, ca gat näk, ca ciek näk. A jɛ ruac ɛnɔ, a jɛ rual ɛnɔ kɔkɔ. A ɣöö ɛŋu mi pen ɣöö bi Nuäär kɛnɛ Anyuaa bikɛ cieŋ peacefully a gɔaa. Therefore mi cikɛ bi cieŋ peacefully gɔaa. During the leadership wut kɛ mi la cual kɛ wumɔt kɛnɛ wujulɛ kumɛ Ethiopia tëëkɛ ruac ɣöö derɛ gat da̱ŋ rɛw derɛ kä wuɔc. Why that demand is not coming? Ɛŋu ci demand ɛmɔ cä lɛt ɔ? Ɛ insecurity mi tëëdi ci wumɔt kɛnɛ tha̱a̱ŋ kui̱ jɔr ɔmɔ comprehension ɔ. Kä you guys there in the high level. Ami tëëdi nɛmɛ. Ɛŋu ami tëëdi ca käp cuɔ̱ŋɔ? Ɛ? Ami tëëdi ca käp cuɔ̱ŋɔ mɛ dee li̱w ni thaay kɛl mɛ dee li̱w ni Nuääri mɔ. Kɛ tet wut kɛ mi la cual kä wumɔt wi̱c julɛ. Kä wumɔt wi̱c julɛ kɛnɛ tha̱a̱ŋ kui̱ jɔr ɔm la̱tdiɛn ɛ ɣöö ba citizen ni bi kɛn kɛ protect kä Ethiopia. Kɛ in ram mi näkɛ. Kɛ ji̱ South Sudan näkɛ tɔ bi kɛn ask. Ɛ one of the citizen bä inside the Gambɛlɛ näk citizen ni diɛn ɔ bi government bɛ yi act accordingly. Ɛ government mi tëëdi act against only one tribe in that region. Why? Well, ɛ ɣöö ci wumɔt kɛnɛ ciɛ mani cikɛ thaay. Mi ci dhɔl kɔn ti kɔn ɛ dee kä kumɛ Gambɛl mi ci kɛn ɛ lo̱k ɛ ɣöö bikɛ thaay kɛ ciɛ mani kiɛn ni Nuääri. Ɛ bikɛ thaay kɛ wumɔt because of the position, because of the money. Kɛ ɣöö ca liɛŋ bä wa tɛ gar kɛl mi ci wen ɛnɛ. Gar yɛn cuarɛ nɛy ɛ kuɔk ɛ yɛn ji̱ raar ya liɛl lun ya̱a̱ki. Ɛ? Kɔn yɛn kui̱ yɛn ɛ rɔm nɛy ni gaat. Ai, ai, ai. Okay, kä gaat mi kuakä lɛ näk. Gaat ɛ ku lɛ go̱o̱ri ba rɔm yɛn gaat ikɔ diaal tɔ̱tɔ̱. Gaat tin ku yɛn kɛ lɛ go̱o̱ri ba rɔm. Kä mɛ thuk gua̱a̱r kɛ mɔ. Mi kua rɔm ni ɛn gaat puɔ̱nykiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n gat ɛmɔ mi ɛ ji̱n kuäär, ji̱n gat ɛ lar nɔmɔ mi ɛ ji̱n kuäär. Dɔ̱ŋ ti kɛ gaat. Ti tekɛ run da̱ŋ 10, run 11, run 14. Dɔ̱ŋ la kɛn a wä ja̱a̱r rɛɛk kä New Land inɔ. Inɔ bikɛ wä ja̱a̱r rɛɛk wi̱ni mi ci ber kɛ kulɛ wä näk kä kɛ kɛn gaat tin kulɛ lar i̱ bi rɔm. Bɛ kulɛ tëëdi. Kɛ ɣöö kɛn gaat tɔ̱rɔmi kɛ kɛn gaat Nuäär ti tɔ̱ tëëk ti ca ji̱ kulɛ kuany kɛ ciötdiɛn ti. Including your gaatku bä. Kɛ ɣöö gaatku bikɛ a ordinary citizen i̱ walɛ kä Gambɛlɛ a bikɛ ja̱ rɛɛk dɔ̱ŋ ba kɛ wä näk a bɛr. Tëëdi ŋot ɛ bä a ji̱n ram kɛ ni gaat. Ɛ ci kumɛ mɛn la thuɔ̱k ɛ läth gua̱a̱thdɛ cɛ bi X. Kä wä bɛ perpetuator tɛ nak kɛ na tɔ tɛ jakɛ insecurity rɛy cieŋ kä Gambɛlɛ mɔ bɛ jiääk. Nɔmɔ bä guic yɛ ɛ riet mi guakä yɛn gaat ikɔ diaal ɛ tɔ. Kɛ yɛn gaat Nuääri. Wuni police ni Nuääri. Wuni sijun ni Nuääri. Wuni dec ni Nuääri kä Gambɛlɛ. Look at this very carefully. This is a serious matter. Kɛ ɣöö ɛ tribe kɛ li̱w kä ruaadɛ mɔ kä region Gambɛl. Kä you guys are not saying anything. Yɛn ciɛ manɛ kɔ diaal tin ca kulɛ nööŋ kä Nuäär zone because of us. Aa? Mi cia kɔ gaŋ. Ama ca lar ɔ i̱ ɛ a nyuak näk raan ɔ i̱ jɔn ɔ. Mi ciɛ lar ji̱n kuäär ɛmɔ i̱ ba ji̱ woc ɛ wum wat wujulɛ. Bi wum wat wujulɛ ji̱ woc. So cia ci dual ci ŋuäni wä wuɔc kɛ raan. Ŋuäni wuɔcdu kä ciɛ muɔɔri ti thuk tet kädu. Kä kuany kɛ ji̱ kɛ ciötdiɛn. Ma go̱o̱r wum wat dɔ̱ŋ kɛnɛ ciɛ mani ɛŋu ca läth lätdɔ. Bi kumɛ Ethiopia na la ben jɛ kɛɛl ɛ canɛ wä tɔt. Ɛ canɛ lac ni kɛ lac ji̱ ɛ kumɛ mɛ di̱i̱t bɛ kɔl ɛ ben jɛ kɛɛl. Okay? Bɛ kɔl ɛ ben jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn. Kä thilɛ result of it. Yɛ ŋu näk yɛ mɔ? Kä you are not starting this war. Anyuak are the one have a hatred against us. Kɛn yɛn ɛ guiy tɔ̱tɔ̱ gat kɛ kɛn i̱ go̱o̱r ɛ bi la̱t jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛy nath ɛ ɣöö riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Mi ci gat ikɔn nyan ala ɣöö ci kɛn a bi thɔl tin ca nööŋ kä Nuäär zone kɛɛliw. Gat ɛ do your best. Do your best, Nuääri. Nuääri, do your best. Do whatever necessarily to make sure you protect yourself. Mi cɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ wä duel wali ba jɛ naŋ thɔŋ mi. Ba patient ikun ba kɛ wä näk. Mi cɛ tuɔɔk ɛ wä nɛ ba duel ba bus station ɛ ca host ni mëë thaar mëë ci ben kä New Land i̱ ba nyɔk kɛ ɣööth kɛ ɣöö ci bɛr ɛ lar. Ɛ jɛn wä ba yɛ näk ce̱tkɛ wä yɛn ca lat ɛmɛndan. Ɛ mi ca plan cɛ ben kä Naath International Radio America. Thilɛ wec mi ba col bär diaal tin ca näk kä South Sudan ɛ Nuääri. Ko̱r ŋeelɛ ko̱r whatever. Min ca lar kɛn bus station a luny ni jɔk. Gɛcɛ bɛ ca ci wä lath kä kɔn nɔr mi ala ɣöö ca thok tɔ kulɛ wä riet yiëër. Ala ɣöö bɛ derɛ yuth thil gua̱a̱r riŋ kɛ yɛ. Okay? Derɛ yuth thil gua̱a̱r riŋ kɛ yɛ. Ba yɛ cu nak yiër. Yɛn group ɛ ci wä kɛ thaa 4 bakä mɔ, thaa 5 bakä mɔ, tɔ wä kɔt kɛ bath tɔ, tɔ wä kɛ nyin ɛ nyaŋ tɔ, tɔ wä kueer geŋ tɔ, tɔ wä kɛ lar tɔ, tɔ wä kɛ nyigɔl tɔ, tɔ wä nikɛ tɔ. Ba yɛ cu nak yiër. Dɔ̱ŋ cia bath ni 4, bath ni 5 ciakä lɛl. Ba ji̱diɛn cu yuɔr buɔ̱m. Yala. Mi ca nɛy ti 17 näk kä each bus, kä each bus. That's it. Ci mɛn go̱o̱r bɛr ɛ cɛ ro̱ŋ. Well, do not let the damn thing happen. Do not let the damn thing happen. Protect your damn self. Ɛ kacdun ɛ da̱a̱n la yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ laar kɛ yɛ yɛn Nuääri kuɔ̱k kɔn bä cakɔ ŋɔaŋ kɔn nɛy rɔ ruac kɛ ciötdun i̱ ciaŋ. I̱ ta̱yɛ nɛ, i̱ ta̱yɛ nɛ. Ci nɛy ŋɔaŋ kɛ ruac. Ci nɛy ŋɔaŋ kɛ ruac. Raan la ruac gaŋ kä ruaadu bɛ Kuoth ti kulɛ luäk. Kumɛ Gambɛl mi cɛ pa̱k ala ɣöö cä yɛ bi gaŋ yɛn Nuääri. Why not cia rɔ̱dun gaŋ? Ci nɛy yɛ tuaac kä ɣöö nɛnɛ bakɔ tetkun moc kɛ ŋuak ɛn i̱ gua̱a̱th ɛ ti yɛn thi̱n ɔ run Nuäärä mɛ naan kɛɛliw. Ŋot ɛ wä yɛn ɛ cɔt. Wä yɛn ɛ cɔt, you are not doing something. Aa? Wuni gaŋ a rɔɔdun. My message dee ɛn walɛ. Mi cɛ tuɔɔk i̱ ca bus station i̱ ca jɛ wuɔth kä Gambɛlɛ, kä New Land. Ɛ ca naŋ ni thok yiëër ni kui̱c bärɛ kui̱c ɛmi. Kä ba duel wal i̱ ba jɛ wuɔth. Ɛ patient ni diɛn bi kulɛ wä tek kä yɛmɛ yɛn patient ni Nuääri diaal kɔn. Ba liɛl wä näk yɛn diaal. Ciɛ mɔ ba yɛ wä näk rɛy ba̱nh mɔ. Therefore, gaŋ a rɔɔdun. Gaŋ a rɔɔdun. Ama teti teti. Ɛ kumɛ Ethiopia in di̱i̱t a ɛk mi ci tha̱a̱ŋ kuey kɛnɛ wum wat wujulɛ mi cikɛ fail kä wä ba citizen ni Gambɛl ba kä protect from perpetrator. Tëëkɛ kiɛn go̱o̱p i̱ lar yɛ kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɔ ni nɔnɔ.